se lo va a dar a sus hijos, su sueldo va a estar perverso, pero yo rezo dar a Masha, con youtubers dar, Sergey Tarumis, dice Sir, Kazakhstan, Ankira, Jumos, Zib, Jumos, Tabalmay, Tracht, Jumos, Tabalmay, Jurgen, Jurgen, Bulsa, Mandjetu, Turgis, Yala, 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 себебі мен өзімде жартай бойы жұмыс іздеген адаммын Қазақстаннан келіп жұмыс таппай жүргенімде через YouTube-тан сайлауға айтып көріп хабарласып осы жұмысты тауып берген сайлауға айтын өзі болатын сондықтан сіздерге де ұсынам сайлауға айды міндетті түрде хабарласыңыздар сіздерге жұмыс тауып береді. Сайлауға сізге көп көп рахмет, осыны жұмыс тауып бергеніңізге. Аллаға шүкір.